Hooajatööd tehes võib ju kiiresti tekkida kiusatus võtta see sularaha ikkagi niimoodi peo peal, taskuraha ju missugune, aga pikas perspektiivis on sellest pigem kahju kui kasu. Ma olen olnud nii-öelda mustalt tööl, aga see oli üks kõige hullemaid vigu minu elus ja ma ei taha elu sees seda enam uuesti teha. Nii see väga oluline minu jaoks. Et, jah. Mis need kogemused siis olid? No pakuti üle 100 väikse 2-tunnise töö eest. Tegelikult sain 25 kätte. Nii et see oli karm. Suvehooajal on restoranides kõigil käed jalad tööd täis, seetõttu on loomulikult ka siin vaja lisatööjõudu. Näiteks Olde Hansas läheb suvehooajal vaja 50 inimest, et külastajaid teenindada. See on mugav, kooli kõrvalt on see hästi mõnus aeg natuke raha teenida, saad natuke olla siin, nautida ilma, inimesi. Meie motiveerime ka iga noored, mitte vastu võtta seda mitte ametlikud palk. Me teeme kõik ametlikud, kõik seadusjärge, kõik on kontrolli all. Hooajatöö pakkujatele panebki Maksu- ja Tolliamet südamele, et kõik töötajad väärivad ausat palka, millelt on tööjõumaksud tasutud. Iga töötaja tuleb ka töötamise registris ametlikult kirja panna. Seda asutakse nüüd ka kontrollima. Kogu esmane fookus on suunatud sellele, et kõik töötajad, kes siis kuskil töötavad, et nende õigused oleksid kaitstud. Loomulikult suveperioodi alguses tuleb tööturule väga palju uusi noori, kelle võib olla tegemist alles esimese töökogemusega. Ning meie esmane eesmärk on just nimelt kaitsta nende õigusi ning tõsta nende teadmist. Personaliosakond ütles mulle küll vahest proovid, küsitakse, kuidas maksmine käib, aga nagu ma ütlesin enne, meie juurde ei paku see variant. Meie motiveerime inimest ja me selgida, mille pärast ära tee seda tulevikku ja nii edasi. Ümbrikupalk on keelatud. Hooajatöötajatel soovitab MTA veenduda, kas tema töötamine on hiljemalt esimesest tööpäevast alates ikkagi töötamise registris registreeritud. Selleks on kõige parem variant minna ja logida sisse e-maksuametisse ning minna kontrollida registrite päringut alt nii minu sissetulekute rakendust kui ka siis minu töötamiste rakendust. Sageli pakutakse hooajatöö alguses võimalust esmalt tööd proovida tasustamata proovipäeval. Selline pakkumine ei ole töötajale kasulik ega tööandjale lubatud. Ainult Eesti Töötukassa proovitöö teenus, mis kestab 1 päeva ja mida korraldatakse Töötukassa kaudu, on seaduslik võimalus töö selliseks proovimiseks. Meil on kirjutatud näiteid, kus inimene on pidanud enne tööle alustamist tegema ühe proovipäeva. See proovipäev pidi olema juttude järgi 12 tundi pikk ja seda tuli teha 2 järjestikusel päeval. Kuna ei sõlmitud enne seda töölepingut, ei olnud ka inimene ise teadlik enda õigustest, kohustustest ja enda kaitsest. Tulemusena loomulikult pärast 2 päevast töötamist ei olnud mitte mingisugust töötasu ning tööle teda omakorda ei vormistatud. Kõige tähtsam on meeles pidada, tasuta tööpäevi ei ole, tööle asudes tuleb alati sõlmida leping, töötamise peab ametlikult registreerima ning palk ja sellega seonduvad maksud tuleb ausalt maksta. Siis ei pea ka keegi Maksu- ja Tolliameti külaskäiku kartma.